¿Por qué viene el bruxismo? ¿Porque apretamos los dientes cuando estamos estresados? ¿Será que el estrés acumulado está forzando tu mandíbula a soportar la presión? Aprender a relajar tu cuerpo y mente, soltando cada carga del día, puede brindarte un alivio profundo. El estrés no tiene que vivir en tu mandíbula. Mereces una vida sin esta tensión constante. Libérate del estrés. Comenta abajo cómo manejas tus tensiones o ven a descubrir más en @norma.terapias.holísticas.